Heuc zaaix nyungc? Heuc zaaix nyungc ga'naaiv nor? Zeiz. Maiv haih gorngv aqv. Mv deix, yie mbuo zorqv ndau wuov ganh ndau zungh daaih, ndau zungh biouv, se ninh se biouv-kuv. Ninh naaiv se kuv nyei. Liuz yie mbuo dorh daaih nqaeqv bieqc mv diuh daaih. Mv diuh naaiv, mv diuh naaiv zinh ndaangc yie zungv nqaeqv duqv daaih. Yie zorqv mborngz bieqc ndau mingh, zungv ziangh aqv. Yie buatc ziangh daaih nor, ih hnoi yie aengx daaih zoux mv diuh, yie hngaqv diuh guangc aqv. Mv diuh naaiv, yie hngaqv diuh guangc se zorqv ndau diuh daaih gatv daaih. An zeiz, naaiv, naaiv ih hnoi zoux duqv diuh gong se yie se dorh baengx nzioux caux naaiv se wuov mbuo biou lai-hnaangx wuov, mbuoqc, yietc ndiev mbuoqc wuov, daaih dangh mbuo nquonc zengv caux baengx nziuv caux zong nzuqc caux nor. Naaiv hnangv yie mingh ndau wuov gaeqv ndau diuh daaih. Naaiv se tengx daaih yie oc. Naaiv hnangv se daaih ndau, yie zuqc lorz diuh yaauc nyei. Naaiv duqv deix i diuh oc. Duqv deix i diuh se dangh mbuo gatv roi mbuo nongc naaiv ninh nyei guaiv hnangv. Nongc duqv yietc norm dorn maaih 10 buonv wuov nyungc hnangv. 10. buo diuh daaih. Mv nzunc se ndorm naaiv, naaiv dorngx se yie zuqc zorqv luonv deix ndopv daaih, naeqc nzengc ndaangc dangh yie aengx bungx ndopv faaux daaih nyatv zungv mbuoqc nzuih. Mv hitv se mbuo aengx zuqc ndorqc mangc gaax, beiv gaax. Mv diuh ninh fu nor hlo se mbuo gatv naaiv ninh fu nor hlo. Naaiv mbuo gatv nor, naaiv se gatv ninh nyei ndopv oc. Mbuo hnangv deix zoux ninh ndopv daaih. Hnangv deix zoux horpc jaax ninh nyei ndopv. Liuz meih mbuo maeqv ninh ndopv cuotv daaih. O, hnangv nor deix hnangv. Hnangv deix aengx cingx ndau gatv nor. Ih hnoi yie maaih buo diuh. Yie gatv horpc buo diuh. Naaiv gorngv zunh mbuo haaix dauh mienh muoz zungv haih zoux nyei lorqc. Aengx nziex ndau daaih gatv nor. Mv bung. Naaiv camv hlo daaih yie zaamv maiv duqv daaih, mv zeiz nor duqv bei diuh. Duqv bei diuh nor se taux dinh hnangv ninh aengx ziangh siepv deix. O, hitv se wuov dorn deix oc. Yie yietc bung an diuh. Mbuo an se, meih mbuo naaiv hnangv nor deix mborqv bieqc mingh, hnangv deix mbuo bungx nziaapv bieqc mingh. Nziaapv bieqc mingh bun ninh doix doix nyei. Dangh se mbuo se yietc nyatv ziepc ndau, aengx nor haic. Mv diuh se mbuo se mborqv bieqc mingh. Meih mbuo gatv daaih bun ninh fu nor, wuov maaih yietc bung ndopv, dongh diuh nyei ndopv caux zengv naaiv diuh naaiv ninh duaix, ninh duaix zengv, ninh duaix zengv taux dinh hnoi ninh cingx daaih ndau wuov haic. Mv diuh zungv hnangv nor deix. Diuh naaiv faaux bieqc ndau mingh. Hnangv nor deix hnangv. Hnangv deix se fungc gorngv duqv maiv duqv nzengc buo diuh zungv duqv i diuh. Hnangv deix an zengv hitv se yie se zoux mv diuh naaiv. Hnangv deix, liuz meih mbuo daaih biou zengv oc. Gunv biou zengv ziepc ziepc nyei. Gunv biou. Naaiv se zorqv yietc i diuh ndopv, mv deix ndopv daaih nzanc zengv bun ninh zietc. Ninh zietc daaih ninh cingx daaih gitv zengv. Wuov horpc zuqc ndau dongh mv diuh ninh nyei ga'naaiv. Liuz aqv, hnangv se yie aengx zorqv deix daaih biou zengv yietc diuh diuh nyei. Taux dinh hnoi ninh cuotv daaih se ninh ganh ganh ninh haih tong. Naaiv mbuo biou zengv naaiv se maiv bun gaeng zoux waaic. Naaiv yie zungv maiv haih zoux, yie douc, yie wuov douc gan nyei daaih. Duqv nzangc. M'zing se duqv deix mbuoqc daaih longc zeiv. Longc zeiv naaiv se maiv bun gaeng bieqc daaih nyanc caux zengv ndau wuov mbiungc la'haaix, maiv bun mbiungc bieqc. Yietc norm gaeng jienv zuqc i nor. Taux zinh hnoi se benx, benx se mbuo mangc duqv hiuv aqv nzunc. Naaiv hnangv yie wuov deix i diuh mba'nangh naaiv se yie bungx deix bieqc mingh. Nor deix se duqv yietc diuh. Taux dinh hnoi se mbuo mangc duqv buatc ninh benx, benx mbuo mangc duqv buatc nyei. Naaiv yie kuaai daaih bun meih mbuo mangc diuh oc. Bun hnoi yie zoux daaih wuov, yie ziux bun meih mbuo, yie duqv se ninh se benx, ninh fai nor benx oc. Mbuo naaiv buatc naaiv, ninh kuv ziangh naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz mangc naaiv, nor dorngx ninh cuotv, ninh cuotv za'nzungh naaiv. Naaiv mv zeiz nzungh lorqc, ndau wuov ninh nyei ga'naaiv ndopv ninh ziangh gitv daaih, ndopv ziangh gitv daaih i bung naaiv. Liuz aengx ndau, meih mangc duqv buatc nyei. Naaiv norm mv diuh laaix. Mv diuh laaix. Aengx ziex bung naaiv. Yiem bun muoz-doic mangc duqv dien bung. Naaiv mbuo buatc ndau wuov ninh ziangh aqv, hnoi naaiv nzuqc baav naanc zien bei. Ndau wuov mbuo buatc ngau ngau nor dorngx lorqc. Hnangv nor deix se mbuo se hiuv duqv se ninh ziangh deix buo diuh ninh zungv ziangh taux dinh hnoi se ninh se ndau wuov cuotv normh, cuotv normh daaih hnangv deix. Meih tengx naaiv daaih oc. Yie zorqv naaiv zoux. Mbuo zuqc nyatv zietc, maiv bun wuom bieqc caux maiv bun gaeng bieqc duqv nyungc. Diuh naaiv yie guei zoux buo diuh. Deix hnangv. Ih hnoi naaiv se yie mbuo zoux wuov yienc biouv-gauh nyei, heuc yienc biouv-gauh guan orqc. Mv zungh biouv-gauh se ninh maiv kuv, mv zungh biouv naaiv ninh maiv kuv. Yie zorqv gatv guangc mingh, yie zorqv ndau diuh daaih wuov, ndau zungh wuov. Yie gatv ndau zungh nyei guaengv daaih se dorh daaih an zengv diuh naaiv. Taux dinh hnoi se wuov mv zungh nyei guan, ninh daaih yungz naaiv, ninh cuotv nquaah cuotv caax daaih se biouv youc kuv dongh deix aqv. Hnangv deix hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc liuz nor se mbuo hiuv duqv se wuov zoux mv diuh se ninh se fungc deix nor zoux a'ciangv meih mbuo mangc yie wuov se meih mbuo hiuv duqv aqv. Hoz daaih meih mbuo ganh meih mbuo zoux duqv nyei oc. Naaiv se gorngv zunh se 100 dauh zungv mbuo zungv haih zoux nyei, mbuo zungv zoux duqv nyei. Se mbuo oix zoux mv oix nyungc hnangv. Hnangv deix taux dinh hnoi yie bun ninh cuotv wuov normh daaih nor yie cingx yie ziux yietc norm video daaih bun mbuo, meih mbuo mangc se meih mbuo se hiuv duqv se ninh se wuov cuotv fai mv cuotv oc. Hnangv deix hnangv naaic zingh mbuo zungv mienh muoz mangc oc. Bye bye.